ja siis kohase esimese väikese lülitusega Mudžast, Itaalia piirilinn. Kohe siin selja taga algab juba Sloveenia, ütleme niiviisi 2 bussipeatuse pärast. Ja siin on Trieste sadam. Parasjagu on sildumas ka üks selline suurem tanker. Ühesõnaga siuke naftasadam, nii et ilmneb, et Mudža on mingis mõttes nagu Stroomi rand Tallinnas. Toredad rahulikud inimesed, sõbralik meeleolu. Siin selja taga seda laevukest sadamasse juhitakse üsnagi osavalt, nii et mul on tunne, mul ei ole siin nagu kellelegi vaja nõu anda. Ja samal ajal, kui vaadata siit päiksepaistest mööda, siis selja taha on kogunenud juba küllaltki ähvardavad pilved, mis tähendab seda, et lubatud suur torm on ka kohe tulemas ja tegelikult läbi suure tormi me siia jõudsime ka. Üks selliseid, võiks öelda nagu raputavamaid lende üle pika aja ja päris tore oli üle mere siia Trieste lennujaama laskuda. Lennujaam muuseas Triestes on meeletult kaugel. Mingi 60 kilomeetrit sõitu ühistel teedel, kus siis tuli leppida ka sellega, mida taksomeeter näitas, nii et kogu see lõbu läks maksma Trieste lennujaamast Mudžasse 150 €, eks ole. Ma ausalt öelda ei tea, et ma oleks üldse taksojuhile kunagi nii palju maksnud, aga ega väga palju alternatiive ei olnud ja kõik oli väga nagu okei ka sellegi poolest. Siin paistab midagi hakkab nüüd toimuma. Võib-olla vahetan selle kaamera üldse ära, nagu siin ikka vaatame, mida see tanker teeb, kas nad hakkavad hakkama või on tarvis minna nõu ja jõuga abiks. Märkimisväärselt suured laevad, eks ju siin. Siuke naftasadam. Aga sellest ei ole märkigi, vesi on puhas. Ja vaated on siin kaunid, muidugi väga soe ka. 28-29 kraadi on siin olnud. Ja samas selline natuke pilvine. Samas tegelikult läheb siis ka selline kiirlaev Triestesse. See on siin homme ka plaanis Trieste üle vaadata. Ma arvan, et põnevamaid linnu tegelikult Itaalias. Selline, on öeldud, et üks kõige alahinnatum turismisihtpunkt võib-olla üldse, sest Trieste on nagu selline tõeline piirilinn. Ta on seda nagu kogu aeg olnudki. Ja sellepärast on seal nagu väga palju head, ütleme siis nagu hästi lihtsalt öeldes, ta on nagu Praha koos merega.